Boas festas do Santo Natal ba ita hotu, liuliu ba sarani Katólika ne'ebé mak selebra loron ida-ne'e. Ita hotu hatene katak loron ida-ne'e ita Na'i Jesus Kristu moris iha mundu, lori domin, dame, pás, haksolok ba ita hotu. Dezeju tinan foun mai, liuliu família sira iha domin, dame, haksolok ba ita hotu, keta haluha envolve nafatin Maromak iha kualkér situasaun. Ami husi família Vieira Aniceto hato'o festas do Santo Natal e feliz Ano Novo 2023. Espera Natál ho tinan foun ida-ne'e bele hodi pás no dame ba ita hotu. Thank you. Merry Christmas and Happy New Year. Pás ho dame. Pás ho dame mai husi ne'ebé? Pás ho dame mai husi ita-nia fuan. Natál 2022, ita ida-idak, timoroan tomak, ita hahú ona dame, pás husi ita-nia fuan. Tanba ita hein 2023, Timor-Leste sei selebra festa demokrasia boot iha Timor. Entaun, ba esperansa Natál espesiál 2023 ida-ne'e, ita hein katak tinan foun 2023, timoroan tomak, ida-idak, entidade hotu-hotu, kada pesoál, sei hahú pás ho dame husi ita ida-idak nia fuan, hodi kontribui ba nasaun Timor-Leste ne'ebé ita hotu hadomi.